Pai e sau tala mana ia. O fia o te vaaya o e tala mai lea salea. Vi ia lea li. Tai au nei ia o te whawhiloa i mo whatalo whātu. Whanau pele lea tua. Nei fo ia wanoa tā ua ia ua whatangaina iau. Ele au na lea tua o te tūlai. Wa o te whalongolongo lava. Te ustai o te ngawai foi. Ilo mavala awina. Vi ia lea tua. Ole tai hone. Ia whawhiloa e foi ma whatalo whai tatou a inga mai mo mai. Tatou ole a inga ole atua iu iana ese o tatou matua. Ai matou te whatalo whātu. O tau ole si vaenga. Ole a inga ole atua. O matou bo ma paanga. Whawhiloa i atua e. O mai mo mai e whala am whai ona mai mo ina. Le upua le atua e le foi tai au. Whamanuia le atua. O le tai au nei o te fia whasoa ai se mata upu whapea. O le Taulaga Ola. Taulaga Ola. So e lau tusi le Romas fulmalua whai upu mua. Mua tasi al whai upu. E anga ia se whasoa le tai au nei. Praise the Lord. Te iloa wa tauloto ina. Romas fulmalua whai upu mua. A whai wa e o iai ia. Tatou whai tau whatasi. O le nei, le au soe, o te ai o yate o tō, o no le alofa muti vale o le atua. Ia o tō tu ina ato o tō tino i le atua, o le Taulaga Ola, ma le paia, ma le malie, o le mea lea e te tauai o na o tō whaia. I le easy translation o lo iai upu whapea. My Christian friends, God has been very kind to us. Because of that, I really want you to serve God with your whole life. Offer your bodies to Him like a sacrifice that continues to live. Serve Him with everything that you have, and that will please Him. This is the true way to worship God. This is the true way to worship God. O le Taulaga Ola. Tatou whaitau ma tatou whalongolongo fo'i le ma ta upu lea le Romas fulmalua le tusia Paulo. Le Kalesia Roma. I mai le mata upu mua sa ia o i le whai upu e suma tasi o lo whatau iai le tala lea Paulo le amtanga le whai upu. Ona o le alofa muti vale o le atua. Ona o le alofa muti vale o le atua. God has been very kind to us. Ona o le alofa muti vale o le atua pe ona ta ua le mata upu mua le Roma se ia o le whai upu e sfulu maltasi. Whai mai lo le mata upu e sfulu male lua i le amatanga. O le nei, le au soe o te ai o yate o tō. Ia o tō tu uina ato o tō tino i le atua. O le Taulaga Ola, ma le paia, ma le malie, o le mea lea e tatau wai o na outou whaia. Whai mai le lainga muli lea i le easy translation. This is the true way to worship God. O le atoa o mon tatou ta puai. Tatou mta upu o le Taulaga Ola. Tatou mon tatou ta puai le atua. Tatou vivi ima tatou ta puai. A le whai mai le whai upu lea le mata upu lea le laina muli. O le mea lea e tatau wai o na outou whaia. This is the right way, the true way to worship God. O le au wala sa o e tapua ia i le tangata i le atua. Whai mai le onga totonu o le whai upu na. Ia outou tuuina atu o outou tino i le atua. O le Taulaga Ola, ma le paia,
Male malie. Lona winga lali I Paulo o le tuuina atu o le tino I le atua o le taulanga ola pa ia male malie o le tapua inga sao lea. Lea saukari. Yeah. Right way. True. Ai fesiri la el ko inga kapua inga sao. Awai ai nisi fesili fa pena po nei me ka ko ia o kapua I loko ingo loko ia o kapua inga sao lea o kapua inga sao le lengi me faia o kapua inga sao lea ele ai le kapua inga sao le ke le me fai ale u ka ko va ai le fionga le atua. This is true worship. Tuina atu o lo tino atoa o le taulanga ola pa ia mamali. This is true worship. Wakali la ofesiri sa ofesiri ya so ke le mal malama. Po fe e loku sa. O ko ki ka mon mau Yehova ya so ia ngolo le mal malama. Ya friends sa mako o nga mon mau Yehova fa pia. Pe sa o va nga ia. Pe sa o ia I fula o ma mo. Wa pe sa o ma mo. Pe sa o va nga ia. Namely ka ko I ngolo. Fa pena ka ko po fe el me sao. Ale upu le tua. O le upu sao. Ma le upu moni. Fai mai a Yesu. Upu moni. Tuina atu lo tino ma lo tino. I le atua. O le taulanga ola pa ia mamali. O le tua inga tapua inga sao. Fai lo tua oi. Wow. Awesome revelation. Le alawa Caliph City. Caliph City. Living sacrifice means taulanga olo lo na winga. Ia tatou matua loto lava penga wa I lava ia ofo ina ato tatou tangata atoa. Le ngata o le tino atoa. O le loto atoa. O le anganga atoa. Tātou te whai ai. Le whina ngalo le atua wa tō whia ai tātou. E tātou loa I le mafua angana la. Ion tātou I le lalolangi. E le au mai a tātou e le atua e. Tau te nofo ma tātou. Wewa solo. Pule alo makua ia I le me manga o ai e whai. Pule akama lo makua ia ia. Ana au mai tātou e le atua. Ono le mafua anga tatau. Vai lo tua oi. Te le o le mafua anga o lo iai ni lalo langi. Te le fuafuanga le atua mota ua. O le taulanga ola. O lona winga. O le tuuina atu atoa o tātou tangata. A tau tala le tangata atoa. Au fia o male tino le loto male anganga. Tangata atoa na. Ele se tangata atoa na le tino. Pena le loto. O le tangata atoa e tolo na vaenga o le tino, o le anganga, ma le loto. O oe o le anganga, o ha o le anganga. E fai o tātou loto. Tau te no nofo I to tono le fale ie lea. E leo fale ie lea. Fale ie lea, le fale lea o le tino. Le tino lea, o le fale o le anganga. O lo iai malona loto. So ia tātou malama. O le taulanga ola I luma o le atua. O le ofo ina atu. O le tangata atoa. A leo tātou wa ai I le fai upu le fai mai Paulo. Ia o tau ina atu o tau tino. Specificale mele tau tala I le apostolo I. E tu ina atu. Le kalesia le Roma. Ia a kongo ke. I know e ke asi so oa. Ia ima e fai kau so oa. Ngā fo e ke alala mai o oil tangata fai tau tu spa ia. Ia ngā ke kau malama e ke malama I winga le kalesia lea. A le ua tātou wa ai ina ua uma mata upes fuluma le tasi luma o whai loa ai le mercy o le atua. Po le alofa muti vale o le atua I tangata. Ai whai mai loa Paulo I. O le ala sa tātou tali atu.
O le nei le au soi. O te ai o yatu. Ona o le alofa muti vale lea. Na wha matala mai mata upo mua se ia o mata upo siful matas. Ia o tau tu ina atu la ia o tau tino i le atua. O le Taulaga Ola. Ma le pa ia ma le malie. O le tu ai ngā tapua i ngā saona. O aso ia. O ka whaola inga la peipia la ikiki amine pepe leo langa whale anganga. Ke leo kaimi ka ke fai alo ka o langa o ka whao ka ai foi kaimi o palau vale wala pepe. O wale pepe songa hai alu umamele mele anga ke me kasi. Ia nga ka whaakalia le se yo le sai o mai vivi. O mai vivi mka puai o loka ma fau. A ke lele kai mika ke vivi ai maka kau ma fai a mai o mai fafolo ka kangaka. Whapea i ka ai o sao. Whapea i ka ai o sao. O yese se kusa maua. O renga ua. Lo ma fau nga sa iai. Whapea i ka kai mi whafau lainga. Ka i kolu i ku. Ka i koi ki ako ale ku la. O fai le praise and worship. Praise is okay wai ola umakangaka ai o lo la le kaimi le tapua inga o isi e uma ka ke a menge ai la fe kangi se ngaka manguia ai ka ke va ai ku kangaka sale I tu ina tu ale tino il vai aso a ko ile atu mama moe o aka va ai nga ku sai o cancel a ko inga o ka mala malama ile mea wow. It's an everyday life. O le ola tapua I le atua. E 24/7. Fai lau kua oi. E lua su fai kula. Ai fiku aso le vai aso. E lenga le kolu lua I kula. Lua I kula. Ngei kau ke o mai ai. O le kau fa fiofia kau praise and worship. I ko kongo le lua I kula. Ai kei loa oe le ongo aso ongo ma le maenga le aso ngei le vai aso akoa. O le worship akoa it's your lifestyle. O lo wola kapua I le ngai le atua. O aso yo ka mafau ko yo ka sauma ko yo ka kapua ia ka fuli ka ke foi ko I falo ka leo. Ai ka ke le langonga ma se mea. E ile mafuanga. Tu uina atua o tau tino I le atua. O le Taulaga Ola e pa ia male malie. Aso uma e tu uina atu lo tato o tato tino I le atua. That's worship. O lau tapua inga le na. E le nga le kolus fulumi nguke lea. E le nga le kolus fulumi nguke. O le praise and worship le fai because o le kau ke o mai whaakasi kau ke whaalongo le si ufufonga Yehova. E kau fo ngaka kau ave ai le vi inga ma le whaane e tanga I le atua ma le tapua inga. A o le fia I kula o le vai aso le kau ke ola I aso kai kasi. O le fia I kula le nga ke au maia le right atmosphere. I kaimi kau ke maa fuka ai. Kau ke whaalongo inga wa makua I mafa mai le presence o le atua. O nga fo inga a maka mai a kua kuloloku. A maka kua ia inga se ia koe o fo I kula e lua le kau ke o mai whakasi ai le whiawhima kai au. O asusa. O kako whaalongo inga wa o le hingi kako upo e whamakala ai. O nga o le tapua inga. O aso uma le vai aso. O itu la. O minute. O sekone. 24/7. That's worship. Ele o le 30 minutes an hour. Lea. It's 24/7. Lo wo langa tapua. Living sacrifice. O le sacrifice po le taulanga. O lo knowinga.
O le tuina atu se mea e pele fia pe ia o fe mon mau wa yo le nganga pa ia le study ale fai offering nge o plesa ya ke o patla o le faalinga le atua ile maka upule ile tai au nei offering something valuable or give up surrendering something valuable make all the offering or sacrifice kaulanga mea yo kaulanga kei loa e value polia oele se lengi le kupelenga e offering ngai ai kei loa oele taulanga silianga e mga oile atua e pei al taulanga le na faya Yesu his life was so valuable sa tuina mai ma ofo ina mai ona yailo na fa amoe moenga. So offering your life and my life, giving up our lives, our bodies, e yaile mafuanga. Kai loka ko wola e kaua lo wola. Kaua foi lo wola. Kau ke amai e ave le atua. Tātou te whai loa atua. Tau te tapua I le atua. Mau tātou tangata atua. O io le atua. O lo o tātou tapua I ai. Tuuina atu iai o tātou wola. Tātou tino. Peo na wha mamawhai whai upule a Paulo. Tuuina ato tātou tino I le atua o le taulanga. E lua vaenga I whai upulea. Le vaenga mua. Pe ona tātou ilo mai le tusia a e peru na iai tala whapea. Na iai whai upu whapea. O le mele tātou te avatu so ai taulanga I le atua. Taulanga o vi inga I le atua o le fua o tātou laungutu. O le si whai upunga soi whai lalo. O le vaenga mo whai upulea. O lo tautala I lo wo langa au auna tapuai. A life of worship. That means spiritual worship. So in o le mele tātou te avatu ai taulanga o vi inga I le atua. O le fua leo tātou laungutu. So, e ngā lulu e whaatasi ala mea I e lua. Vaenga I e lua. O lo tā ua mai I le whai upulea. Lea fo I e flow whaatasi a ia tātou. The spiritual worship. Ma le whai upulea I lalo I fo whai mai. A wane ngalo na o tauanga le lei mahalo lo whātu. A wa o taulanga whaapena. Fia ai le atua. O taulanga. E le ngata o taulanga o vi inga o fua o tātou laungutu. A o taulanga le anga le leima le alo lo whātu. E fia ai le atua. E lua vaenga I e tau mai I whai upulea. The life of worship. A o le I whamatala ina e Paulo lo tātou wola fou. Mai le mata upu mua se ia o le mata upu suma tasi ake riso. I le alofa muti vale o le atua o tātou wola ai. Kei loa o e tau te loa le alofa muti vale o le atua o tātou le whioti ai. A wahol tu la whono ia mai whenga inga tuai so stangatang sala kaungoki. Kawangoki. Ai ono lo tātou au nei le atua e alofa muti vale. We are saved by His grace. Wa kako wola. Wale o ia kako le whasalanga o le anga sala. Sa kakaunga ho o ia I kako. Ona o taulanga na whaia Yesu mo tātou. Wa ia suwia o tātou tūlanga. Ona tātou I loa lea. Na mua lava whailoa mai e Paulo. Le tūlanga o le tuuina atu ato le tino le tangata I le atua. Serving God. That means worshiping God. A life of worship. A tātou mawhau nei leo langa whaleanganga. Tātou whaapea lea.
E nisi tangata e whapea ole tō anga le lei malolo whaatu e. Pawanga o mea fia mai ai le atua. We missed the mark. E ile mea taon whai mo mua. Whamere whai upu le au tu i e tatom tā upu. O le tuu ina atu o tatou tino i le atua. O ina e whai loa atua i le atua. Le tūlanga mua o ia i o tātou bōlanga. Tātou māsani. I le whai upu mua le whai mai. O le nei le ausoi. O te ai o yatu o tau. O na o le alofa muti vale o le atua. Ia o tau tu ina atu o tau tino i le atua. O le taulanga ola. Pa ia mamali e. O le mea lea tatau ana whai. The right, the true worship. O le mea, o le tuai ngā... tapua inga sao na. Me tau le worship. Tapua inga. O le whaalongona. Po o le whaamatala ina. O lou ngawai. O lou whaalo. O lou whaea. I le atua. O wawa ai taimie. Taimi ona le tau te tal noa ma tatou whaasoa i le tūlanga le autu lea o le living sacrifice. Tatou wawa ai lea i le tā ua lo tatou mana malama i vaenga ia. A wai ai tangata whapea o lo tatou tō anga e ngā lulue. Whai atu le melelei, anga lei mana lo whatu. That's the only thing e lo whai le atua. E iai le point e mua lo misi. O le tuuina atu o lo tangata atoa. I le atua. O tatou taulanga ma mea o lo tatou whai o foa i sfuluai. O lo tatou sta ia le afionga le atua. Ai a whai e le o iai se tūlanga a o ina o le atua i o tatou loto. Ma o tatou o langa. O le winga tala. E le o le atua le tau te tapua i ai. Na ona tātou whai taulanga, ma tātou whai se fuluai, ma tātou fōai, tātou wanga le lei, ma tātou wala lo whaatu. Ai le o iai le atua i lona tūlanga e tatau ona iai. Le winga tala. E le o tuuina atua tātou tino i le atua. The right worship. That's all part of worship le kaulanga ma taulanga ia anga le lei malo lo fatu o anga le lei ia nga luenga le atua o lo wanga lenga e fai fa malama fai fa sa fai ka peka o ame uma manga umia ia uko ka ko ka vale ia vai fo au le lei me fale ko o yanke unga ia part of yo anga le lei ai we ke fa pe ngale ai ama ko wile au le lei ia le ali. E ia le me sili ona tāua. Ona tāua i o tātou tino i le atua. Our bodies matter. A wao le whataita inga. A whai o loo wola tapua i le atua na o kaimi alinge. A o le vai aso a koa pula lo makua ia longa o langa. Ala sau fika ia pe a fight sister the true worship ole tu ole tino ile atua ai le pule ai o lalo langi le vai aso ako. Ala ko inga fua le wa fua ngel fua fa kau wa fua i ma o me fai o fa fiala le fua. Ole pa lengi fua. E ta tau ona pa leni mea uma ona o le fua whata tau o le finangalo le atua. Wala fua. Ua whata oto mai e le atua. Tātou te o lai tātou o tangata whatu atua. Si te seni o le maha lo pe ona whalonga mai whotai au nei mai le fionga le atua. Ai le tuina atu tātou te anga le le iai malolo whatu. E mua i lumo le atua. Le tuina atu o tātou tino mau tātou tangata atu ai le atua. Ngā mangongi umai leo mea.
O mangkua le ufamanatu mai langa pa ia ko ingalang fai kaulanga taimio. Oi velenga ko Simona. En fayan taulanga mai wo oi lumo le atu al manongi. O hana taulanga. Ai en menga misi. Yes, thank you. Cornelio. O oi le lumo le atu le manongi o hana taulanga. Ai le menga misi ko inga. E ui ana whaafonga mai lea tual manong. Taulanga i o tātou loto i e whai ai. E mana o lea tua ia iai ana me mua e tauna iai. Iai uma ingredients al kuka. Awange i misi se mea. So o le vahenga mua la lea. A life of worship is giving God first place. I o tātou tino, o tātou loto, ma o tātou wanganga. E mua ale atua i mea uma. Tātou te ola wha ale atua alwa yaso a koa. Ola wha ale atua alwa yaso a koa. That's true worship. Wai kele o kaimi a o mawhau pe o whaso ako. Ka mawhau pumo o mo o ka mawhau malama sa iai. Pe haika ia e pule haika lawa yaso a koa. Wa lava le kaimi neka ke sawe makua. Sa a koa aku i whafolo ka loko. Ka ke fo i woka le lava. O ka whalo ka leo. Ka whiu ka kau. Wa pe haika i o sa onganga o le tapua inga i le atua. Whaftai ai le anganga o le atua. Whaali mai a kakou. Ngai awangi o kakou maua luma i se mea. Whailo kua oi, awangi o kakou maua luma i se mea. Sa oi voilo upu whasa mo te nofo atu fuawa o ai. Waka sawo ka pala lingi koris fulmi nguke e aka fo yaku. Leia ma se mea suia. Hei ma se me suia nganku al fai ko al fale akor kuspa ia. Ko ia maka fo inka. Ka aku ka mai ka ange. Ka uma mea uma. Ko sa vole ko ti. Le tuo te alofa ia te o. It's your everyday living. Worship. O loutu langa i lumo le atua. I le ola tapua i moni ai lumo le atua. O lou o langa i le vai aso atoa maso uma. Ia ngai ke skea lala mai aia. Ai ke whapea. E pea ua maua ungi kai au. Pea sia umea. Pea sia umea le o mua. Ka wala le upo le atua. Whaatonu, whaapoto, wa ai. Ia ngā o ai fo iau. Le wala inga ngā pākua makau lei. Thank you, Lord. Anga ku ia kua makau lei, le ku ia makangi. Tā ua ia vi ia le hali. Ka wala upo le atua e searcha ka ngaka ia ke whapea nge loko alua. O e ngā, whalong. Whapea le se leo saul ko alua. Anga sau. O oe ale whakakau iai. Se le ai o oe le alala mai maa. O le kua koe leo le lango fol fale. Oe. Kako. Whatatau iai le a fionga le atua tai au nei. If God is left out, our mercy will be of no use or no value. Le winga natala. A whaiele ai se o langa mo le ali e le tu ina atu o tātou tino i le atua o le tapua inga sao. O mea le lei makau ke mawhau iei wa le lei lakau ke whaia. E le se value. E le whikau i ale fua. E le se value le atua. O ngai ai ale me sili o ngā mera i le atua. Whai lau tua oi, vai ka ua lau kingo. A wale koe kusolo a lau kingo.
Ole wingal tala tu solo tino. Kasi mfayong kako mai bibi ile kapua ile sosa. Awalo le mai aso ole ngoku ale nge palau vale ai o. Ole fofonga le nga esa wai foi ko. Oh God. Fa u mai kawanga wai. Ale kawanga wai kuwa. Ole vanga fia fa fonga le atua masila sila mai. Fa yako le amanga. Ia wa. Le ai maseango mai ya ke au. Ale walu kawanga mai ya. Ya sorry aseme. On menga ole tata wa ngai fa tasi mai. It's life changing. Tau te foi atu. Wasuia o tata wolanga. Pe asa o mai o. Sa o mai kua. The 24/7. Every day with Jesus. Or the life of worship. Once, kau ke whaia hai. To ina atu o tātou tino. Pero whake ka inga lau whaia kua. Wai e kofua kako kau ke loa. Mama henga o tātou tino. So le whai mai paulo. To ina atu uma o tātou tino i le atua. So we le kuanga le vaema le lima. Ai pala ale nguku ia ele mafai ele e muso e mai le atua nguku le sau via ile atua ele o fapa ia inga ala fai mai paulo tu ina tuma ka koma fau le kilo ngai fa alinga le upa le atua e se no oli o fapia how simple ke ro fai ngo fia ir ka ngaka ngau wa fia yo nga e fai ngo fia nga ngau longa loko ai fai so simple. Fainga o fie ia. Se fainga le ola fale nganga. Bokako fa fainga ka. Ole hala wingal kala. Kau ke muse nga wa ile mele fa mai le atua ya la fu o fa kakikia. Ele afionga le atua mo tatou. Ole wakako wa ai le fa manu yanga le atua. Le alofa tele le alofa muti vale. Ole atua mo tatou. Ale halal kala paulo moka kau ka eongi. Pai lo tua oi tu uina tu a toa lo tino. Ole Taulaga Ola. Epa ia. Mamali. Sacrifice to God. Nungo winga ole Taulaga ile atua lo tino. O lo tino. Ele se kaulanga mo ke mongi masakangi na whanongo longo mai. O le Taulaga i le atua. O tātou tino. O le Taulaga. O se mea tātou te ofoina. Ofoina atu. Ma o tātou loto atoa. I le he tatau na ofoina iai. O se mea tā ua iai tātou. Ka ua ka kawolanga. O aile kaunga ofo iai pia whai ka wai. E kau ke le maua i peo tātou ola pia whai e tuu ia tātou. Ai tā ua i o le ofo ina atu. Sacrifice to God. Tu ina atu e whai. E ofa i le atua. O na a ofa i le atua lo wolanga. Lo so i fua ma lo wolanga. Whai mai le Yesu. E toi maua. E toi maua. Ai maua ange. O whawa vau mea. Pe a ofa i le atua. Ofo i le atua o tātou wolanga. Sacrifice to God. I lo tātou o mai le atua. Tātou wawa ai me le taime o le whianga inga tuai. A o mai tangata tāpua i le atua. E o mai e whaila ko kaulanga. Kei le ko inga kaulanga. Na tā ua tua le whianga inga tuai. Tu sia mose. Tele tu inga taulanga mo anga sala na whai. E fasi ai manu. Fasi le povi poa. Fasi le lupe. Fasi le maa moe. E sui tu langa i anga sala tangata na whai. Malei loa le lei lava Israelu peo na ta ue wha maunga ale tustala e peru. O toto manu ia. E leo mama ai. E leo ave e sea ili anga sala mana kou. Nga onga kava. Cover. This is covering. Ole koko. E kava ai wha apea le anga sala pe a whai.
koko, kava. Ele o ese. Na ilole le ya Israel. Ele o mawhai o na ave e sea le na atura ngasala. I toto manu. O na lata uwa ma ailea. Pe ona ta ua ele tu stala e Peru. Whamamonga umana mai whenga inga tuai. Ngori maua I mena tupu whenga inga tuai. E Peru sfulu whau pe whawha mai. A waile mawhai. O na ave e se ina o angasala. I le toto povi po a maoti. Wa lātou tusi mai. Tusi o lātou lima. I le taulanga leo wa tātou ai. Ngā lako lai loa I le whainga o taulanga I manu. Kau ke le io o mua iai. Le wa tātou ai le taulanga I tasi ai afe. Na tusi ai tangata Israel. Ina ia lātou maua. Taulanga lea. Once and for all. Cleanse. Mangalo, whaamama, taua mea tonuina. Whaamangaloina. Malesi vai, whaamaloloina. Whaamalolo. Le toto lea. E le ima whai e toto manu na whai whenga ingi tuai. Ai ina ua la tauilo. Tu se konito, Paulo konito e lima whai upe fitu whai mai. Awa foi o ke riso. La tātou paseka. Ua fasia mo I tātou. Mon mauia le kalesia konito. Paulo le kalesia konito. Ua moli mauia I le Passover lamb. Le mahamoe lea. E le o le mahamoe o mahamoe lana whai e taulanga le whenga inga tuai. A o le mahamoe lea tua. Le na tu ai o ane mawhai mai le tae au. Whaahuta I le tamai maha moea le atua. Vai atu le sa vali mai Yesu. Whaahuta le tamai maha moea le atua. Na te ave e sea. Angasala. Ale lalolang. Na te le kava. Na te ave e seina. Ei lo e alala mai wa e mangalo. Tele na whawhainga tai mawhauwhau o tangata. Ona o le fau le mawhauwhau le upua le atua. O tātou maangalo. O tātou o ami o tonu a le atua. Ona o le maa moe lea. Maa moe le na vai atu I o ane sabali mai. Whauta. I le tamai maa moe a le atua. Na te ave e seina. Waneila. It's a done deal. Ngaluenga wa uma. Ua mahea. Ua mana o miani whanau le atua e tautino. Ua uma na whaia moa au. Ua o ngalo. Ua tau a mi o tonu ina au. Ua wha ngalo ina. I'm forgiven. Mama o tātou manatu. Mai mea tātou te polonga sa tātou polonga ai. I ngaluenga sa tani mana venga au. I le tūlanga o le taulanga muli ne. Na au fia o mai, na kawa o mai e Yesu, taulanga na whaia le whenga inga tuai, na lai loa I tangata le whenga inga tuai. Tau mawhai e whasi manu, e ufi ai, le angasala. Ai umona ufi na ia le leile mafutanga, toi whasol solo le leile mafutanga ma le atua. Koe whai foi, koe pepe foi mang. Ale hasau si la fia tau langa lea. Lua hafe tau sangata lua I talu ona whai. La sau langona nei tei. O e langona, are you guilty? E sau langona guilty. E le taun whapena se tangata. Le leila mafutanga male. Mahamoele. Guilty no more. Slave no more. Ona mahamoele. That's your sacrifice to God. O lau taulanga nai le atua tu ina atua I lau tino. Tātou vavaa. Na tātou mata iata ma le molimau le afionga le atua.
I le tuina atoa mai au le ola Yesu. Le ngata olona tini. Olona loto. Malona nganga atoa. Me le feme l'apostolo. Ono le alofa muti vale o le atoa. Because of that mercy. Le alofa muti vale le. Ele mana o le atua e whaavale a tātou o ti Apollo. Te le tangata o loto I lalo ia satani mana ngaluenga. O le winga tala o loto ina ato o lato tino. E whai maa upenga o le amio le anga. E le otu ina atu I le atu e whai maa upenga o le amio tonu. O la e whaavalea ma whaapongi sa e le ali o le lalo langi nei. Nei o lato pupula atu. Ma lato I loa. Le alofa ina atele. Le alofa faulai. Le alofa muti vale. O le atua e le manao I te whano. E le manao I te whano. A whaina ona tātou fia e o mai. Na ona tātou o mai e tāpua I le tolu sfulu minute I le atua. Na tātou o e pule a tātou I o tātou o langa I le vai aso ato. E le ipupula a tātou. Le ipupula o tātou mata whaaleanga. Tāua tino. His body was precious to God. His life, His blood poured out. Ai ka ua oe. Ka ua oe le atua. Ngā lai on tuina mai o matino lea. Le ola lea. Ia wangi koe whawale haka kod ki Apollo. Ia tātou tuina atu umo tātou tino I le atua. E whai Taulaga Ola. Living. Tātou malama I tūlanga o le ola tapua. O tātou tino o Taulaga Ola. Tuina atu o tātou tino o Taulaga Ola. Nono winga. Oni o langa. E va aia I le atua I aso uma mataimi uma. O langa e va aia I le atua. E le va aia le atua, e le va aia le atua tangata. A o tātou o langa mele na enu whai mai apostolo Paulo tuina atu tātou tino. Fia va aia kangaka I le atua pefa pefea. Wakele fo isavili. Wahalu. Alai maka mai kangaka. E fia va ai pefa pefea la. Le atua le hatatau te. Pisa o ai. Ma tātou tāpua I ai. Tei loa e fo e atangia mai o tātou bola. Ma Yesu e whaau hao ati ate ia tu sa mātaio. O ia o le anga malu ma le loto maua lalo. A tātou whaau hao ia Yesu. Wha ma Yesu leila mulmul. O na maua lea e oto. O le malo longa mo oto wangang. Fia va ai ala langi a Yesu. Nale wingol tala. Ke le alum whaali hali e le ako Yesu. Ale ako Yesu. Anga malu. Loto maua lalo. E whaia le tino. Whaia le tino. Fia whaalongo ale lalo langi ni upue. Uplift ai lako. Ke le whai upu ko ilalo mwhako ilalo. Alai fia whaalongo le lalo langi. Tangata le whaola ina. I mean. Ingi kala e kau maua iso lako so o kanga ma Yesu. Ngai ke mikai. Ai a whaia whaalongo pea le upu o le upu. Whako ilalo. Ele o le atua na. Ele o tuina atu o tātou tino I le atua. A whaia whaalongo pea I muinga. Tau e munga. Whaiwhainga. Palau vale upu leanga upu malolosi. Ele o le atua na. Lai manga o langi. O fia vangai le lalo langi le atua malona mamalu e reflect o tātou tino. Tātou tino e whailo a atua. Sisira whailolo tua oi. Wai au le leia o ngal mamalo le atua. Na ia oi. Fia va ai mai lalo lau wole whaola inga il mamalo na. Fa whenga whai. E ala I mea I lau action. Actions speak louder than words.
O le lava foi whalonga I savili, o mga umiang I whakingonga. O lalangi o mga umiang I whakingonga. O whalonga so o kako pipese le leile alii, e makaukia le atua, e leiva ai me hao kako ilo, kako whayangi me makaukia ilo ai, o Yesu nga. E leo wa ai me ama whalonga o kako whaya kongi me le lei. E ilo ai o le atua na. O tui na atu na o tatau tino. E ke le whapea mai, kai aola walulo ke pule lo ola Yesu o hau le nei mo o la ko inga haku lo kinga. No. It's living in righteousness. La require e le atua, e le tuina atu o tatau tino e whai mataulanga. Living. Mai ke whelu ai. E whai salamo wha mai o mea umai whai maa ngā wam whewheu ai o mea ngai vi le ali. Ai ke le i o mea maa ngā wam me wheu ai le o vi le ali. E se al mea lai o vi inga iai. Ai mana iai o le fionga le atua. A wa iai le aso. E alu e sel maa ngapa. A whai alu e sel maa ngapa e le o sao le mea ke vi iai. Whaangoa ngoa e whaasila sila aku waise e oli lona nganga. E laua iai i whamasingonga le upua le atua. Pe a whaia leo le ami o tonu leo te whaia le lalo langi le nei. Whao ngā iai lo tino. Tala Paulo, mai au tau tuina atu o tau tino. Aua fo ina I tuina atu o tau tino I le anga sala. Roma e ono su tolu. Aua. Aua, whailo kua oi, aua. Nan me kaule aua. Aua is aua, don't. Stop. Sasa. Aua. Mai aua foi ne I tuina atu o tau tino le anga sala. E whai maa upenga le ami o le anga. Aua. Nongo wingo le tino haia tala whea ngai mo le atua. It's for God. O lo tino e mo le atua. A ia tuina atu o tō. I le atua. E pei o e waola na ye waoti. Ma ia tuina atu o tau tino I le atua. E whai ma a upenga e ame o tonu. Aua nei tuina atu o tātou tino I le angasala. O la el me ka o le kangaka kapua I sao. Whea e ar kapua inga sao. Tuina atu o tau tino I le atua. E whai maa upenga le ami o tonu. Ie ola fia I le ali I aso umo le vai aso. Awa ke popole se mea. Onga o le atua na. Pai mai Yesu le tusamata yo. A whai e whaapea o ngā kausi e le atua. Lau kalo le vao mamangu le felele e le kingi. Lako ulo e kukangi. Lako mea aimang. Lako o ngā umu. Whawhea laka kou o le pale a li o ana ngaluenga. E kea kele le atua mo kākou. Kele ngā popole ka ngaka. Popole vai ako mangifir me le ako. Popole vai ako le aise me ai. O le a uma kua o le lasi pe o le whawhinge sarefata. O le lasi le la. Popole. Ai whaasae le atua. A le whai mai. Aua. O le tino aia. E mō le atua. O tātou tū tino uma. E mō le atua. Na winga e le aima seisia e oko meki sanga sauwhai mai o ia o le tangata tapua I le atua. Pe a whai ngā ke misia whaskepu mua lea. True worship. O le tuina atu o lo tino I le atua. O le Taulaga Ola, pa ia. Ke lo tino e pa ia. Mga o le atua I le whetalai ngā le atua la whai poltusi e le apostolo e o Peteru whamai. Ia pa ia oto. A wawa unei e pa ia lava hau. Pa ia. Na wingo o lo tat o le sacred. Na winga e le haia maseanga sala. E maua ai tu tino le tino. Le hai maseanga sala e whaia e so se vaenga o tu tino le tino.
Wale winga tala wa mfainota vi ile atua maka sau ngai ka ke kapuai ala saka palau vale ang ngafi ka palau vale ak savali merka aban ka sau loko ka palau vale me maka sau ole tuina hatu na ole tino ile anga sala al mele mana o ile atua ia awana to ia se vai ngole tino e fai ma upenga le ami ole anga wa umai aso sala exile kalas ko ingongep na sala mo ile o nepu mo fai bai wa umai aso mai longa fa ma wa lunga sa ia fa pea ia o ia le a ai le lo sko inga ile ala po ai mai lo wa umala songa ole fia a man fa mo wa lunga au fa ma lalo lo nepu watu ina atu lo tino le au nepu le ile atua fai mataulanga e ola pa ia mamalie ole mea lea tatau na auto fire. That's true worship. O lau tapua inga moni le na ile atua famanu ia le atua tuina atu le avana au skai le time. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Amele high five lo to a oi mai fai so se ki ale state. Ale state le wa alu tai. Hallelujah. Ole vinga e foi le tua ono na fionga. Ya o tawina ma life lunga tatou. Na e faftai le tua ono la na upu mo fai ona sosani mai mo tatou. Inane I manaturu tangata waile na o tātou tangata tāpua o le lunga o le tātou tū lau le upua le atua. Te o whapea I o tangata o le loto la o sa o le lātou tāpua inga. Ia a leo mata mo whalongolongo mai. Le o tāpua inga moni o le tino I aso uma mo le atua. A olai na saulo le tino le whare tāpua I tāpua. Tāpua I a whalongotunga. Pea I se meu whamanu malu mai wa palasi mai whamanu yanga I lunga. Ngai lore nganga ese kua e sau I le. Ia o nei mea umalava. E a o tauina I lava tātou o whanau le. Tua e o fo I whaifi au. E le me whaingo a vau so le kua mo o whiako solo mea mo o pala fule le koinga au penga sau le vapea. O le a tātou tāpua iatu I le atu. E le o le whaingo le leo pa uma le whaunga. Le ai o le ola tu ina atu I le atua. O le tino e tu ina atu I le atua. Ia vi ia la le atua o mana tuaina I lore tala na faa matala stasi so kerusian fa mai ole moa mar pua atulo na ora o so ngaru nga atulo I lumor fa na fa si sila mai never no fa ngaru mana o bier fa mo mana o mimo me o peken fa mai lola ia le ole pua ai le mo so lucky la oi mai lore mo e lucky oi wa te lu atua mo fa mo e to sa to ya a o a waru I o ke le koe foi mai. A wae le mawhainga maore peke. Se longa e mate mua mua. I le mawhai ona maua tātou. O le taulanga le na sau. Whai mai mori maua fionga le atua. O le taulanga ola. O le areto ola. Toi moni. Mai Yesu o hao le areto ola mai le langi. Areto ola. O le taulanga ola. O le maaola, o mea uma e ola. Le foi laua mai mo tātou, o oe maa, o le taulanga ola. O le alofa muti vale o le atua, lea. Lea ua sa saa mailo na ola, fai mai mori maua a Isaia 5:3. Ua sa saa atulo na ola, ia oti. Ave atua. Ua masaa lo na toto. O le ola o I le toto. Le atau te mamara mauma I lava. O le sasaa ina maila o lona ola. O le hata lea o le fōwa I atoa mai o lona tino. O le tino foi la lea ua fai maila fionga lea tu o le taulanga ola. O lo mori mauer tu stala e pelu. O le ia pui fou lea. O le mahalo lea tua. O tātou tino. O aso ia na mua e le ia pui. E wha I ngisi longa mafia. A o tu atu ia pui na ia le mamalu ma le matautia o le atua.
A le ia pui pui fau tau te wheloa ia i mamalu o le atua. O le tino. Mai tala tu stala e peru. Ua tātou sao loto e ulu le mea silo ni pa ia ona ole toto. A o tātou tino, po le tino Yesu, o le taulaga ola, to ia pui pui, tau te vaai ai le mamalu o le atua. Tu atu le ia pui pui fai mai, o le ia pui pui, o le ala fau lea mo i tātou, o le ia pui pui, o lona tino lea. O lona tino la, o le ia pui pui, o lona toto, e ulu ai to tono le mea silo ni pa ia, e tu atu le ia pui pui. A o tātou iei foi lani nei tai au. O le nau ta inga i o tangata, e fia vaai le mamalu o le atua. Tau te vaai ale mamalu o le atua i aso uma, i le tu i nato o tātou tino i ate ia. O le tino, sau fai tau o tua le tusina e pelusfu. E pelu mutapu se furu, fai mai fai pisuma ne iwa, o le enei, le ausoe, ua tātou sao loto e ulu atu le mea silo na paia, ona o le toto Yesu, i le ala fau e olai, ua whaapa ia ina e ia, mo tātou, i le ia pui pui, o lona lava tino lea. O le ia pui pui, ua whaapa ia ina e ia, le ia pui pui, mo i tātou e olai tātou, o lona tino lea. A tātou wawa ai le ia pui pui, o tu ato le ia pui pui e iei le mamanu le atua. O ina lena poloa i ma iei le atua ia Mose po le fai taulanga po Arona fai mai. Tā te whailoa i ma oe i ina. Tā te whailoa i ma oe i le nofo le lofa. I a ngelu e lua o le lungo le atola au. A o la loifo e le nofo le lofa. O ina lai whailoa iei o le mamanu le na lai tua le ia pui pui. E le o toe nā tia le merna le ufani ali mai mo tātou. Hallelujah, i le ala fau, e le o toi o tātou le ala tuai. Le ala tuai, tasi o tangata e alu le mea silo na paia. O le ala fau, o lona tino. I le ala fau e o lai. Ua whapaia ina e ia mo i tātou, i le ia pui pui, o lona lava tino le ala tātou saune e talia le tai aule nei. O lona toto, sao loto ai tātou. Wa tanga ai le langi ai tātou. Wa matala ai le langi le atua mo i tātou. A olona tino. Wa tātou wa whapa ia mo i tātou. Tātou te holai. Tā ua lo tino i leali. Tā ua fori tino le li mo tātou. Whapeo na tu ina mai olona tino. Maana upu. Whai mai o se inu ai lo tino ma inu lo toto. Ua ia te ia le ola e whaavavau. E whawhela lo tino mo lo utangata. Tātou uafo ina atua whape o nei uafo ina mai. Hallelujah. Wala watu tātou whainga ruanga mo tātou whamantu.